الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, tisetmatin, ihi, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen, fell-akent. Sagi, bi'idnillahi ǧalla wa ɛala, ad d-nemmeslay ɣef lmuḥeṛṛamat i d-yebder Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu fi kitabih lɛaziz. Wa neḥṣu yiwet n temsalt, ha teɣba neɣ texfa ɣef waṭas n yemdanen, d akken lḥalal wa lḥaram deg ufus n Sidi Ṛebbi kan i yella, yeɛni ḥeṣren biyadillahi taɛala. Deg yiwet n laya yenna-d Sidi Ṛebbi, d tiririt ɣef wigad-agi yesseḥlilen, yessiḥrimen akken i sen-ihwa: قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Est-ce que Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu i d awen-d-yennan ssiḥellet neɣ ssiḥermet, ha? Neɣ d leɛǧeb i d-tegrem ɣef Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, neɣ d lekdeb d tikerkas i d-tegrem ɣef Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu? Mebla ccek, akken teḥṣam irkelli, gren-d قائمة طويلة وعريضة من المحرمات. Lfen d leḥram, tamatil d leḥram, tilivizyun d leḥram, l'internet d leḥram. Tedduḍ ar zdat, yeɛni d yiwet la liste, maca d ayen ara d-nebder من المحرمات i d-rnan wid icerken s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ukan ad nruḥ ɣer Sidi Ṛebbi, yenna-d dakken ur yesɛi wara azref n'importe le qui ad yessiḥellel neɣ ad yessiḥrem, ala Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Di Lqur'an acu i d-yenna Sidi Ṛebbi? وقد فصل لكم ما حرم عليكم. Ifeṣṣel-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ما حرم عليكم. Nezmer ad tent-id-nebder, ha? Yebder-aɣ-tent-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di surat Lmaida, wa kadalika yebder-aɣ-tent-id di surat Lanɛam. Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, llant xemsa neɣ tlata labwab, yebḍa-tent ka abwab. Yella bab tijara, lmaḥarim min zzawaj, wa kadalika deg wučči, yeɛni llant tlata labwab, yeɛni lmuḥerramat min nnisa, lmuḥerramat di ttjara neɣ di lkumirs, lmuḥerramat deg wučči akked tissit n waman. Ifeṣṣel-aɣ-tent-id Ṛebbuna ǧalla ǧalaluhu, wa hiya kattali. Di lmuḥerramat min nnisa, ibder-aɣ-id 13. 13. أمهاتكم، بناتكم، أخواتكم، عماتكم، خالاتكم، بنات الأخ، بنات wigad-agi tura, من توضيح الواضحات، إلا أن يقول Sidi Ṛebbi: وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Iɛawed icreḥ-d même les détails. الربائب من النساء, yeɛni d yelli-s n tmeṭṭut, yeɛni akken s-neqqar s teqbaylit, d tarbibt, neɣ d arbib, neɣ tedda-d akk d tmeṭṭut, tesɛa yelli-s anda nniḍen. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Donc, ma yella mazal ur tebniḍ ara, neɣ ur tezwiǧeḍ ara d yemma-s, donc mazal ur teḥrim ara a yelli-s. Yeɛni, ur tesɛiḍ ara lderwa-is, d yiwet kan, waḥda am zzuǧ. Da, ad tent-id-ifṣel-itent-id Sidi Ṛebbi, wagi lmuḥerramat min nnisa. Lmuḥerramat min ttijara, ifṣel-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi s sin n wawalen. وأحل الله البيع وحرم الربا. Bien sûr, lbuyuɛ-agi daɣen yesɛa asefruri weḥd-s, rriba yesɛa daɣen asefruri weḥd-s. Wayen kan daɣen ilaq ad d-nesmekti, yeḍra-d waṭas n l'exploitation, ama di lbayɛ, ama di rriba. Sidi Ṛebbi أحل البيع, mi llan wid ifurṣen tagnit, steɣlen leḥlal-agi-na, lɣaya-nsen d leḥram. Wa in kan daɣen llan wid yesteɣlen rriba, i yellan fi aṣlihi d leḥram, i wakken ad sḥermen leḥlal. Yeɛni بين الجانبين, di lbuyuɛ, di ttjara, la, Sidi Ṛebbi ifṣel-itt-id di sin n wawalen, yenna-d: وأحل الله البيع وحرم الربا. Llan yemdanen yeksploitin, neɣ yesteɣlen, neɣ yeprufitin الأصل الذي هو حلال, i yellan d lbayɛ, eksploitin-t ar yiwet lɣaya-nsen, ar yiwen yiswi-nsen, ar yiwen lbit-nsen, i yellan d leḥram. Kadalika, wid yeṭṭfen daɣen rriba, yessefhem-aɣ-t-id Ṛebbuna ǧalla ǧalaluhu, wa kadalika yettwabder-d fi yiles n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yeɛni wagi bac kan ad d-nini belli yeḍra-d ciṭuḥ l'exploitation, maca akka t-nettwali i yella. Deg učči, Issefhem-aɣ-id Sidi Ṛebbi kra n tneqqiḍin, nnan-d xemsa. Yenna-d: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة, amurḍus, أو دما مسفوحا, d idammen, أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله. Da iɛawed-aɣ-tent-id Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla di surat Lmaida. Yenna-d: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة, alma yewweḍ-d ɣer wawal-is: وما ذبح على النصب. الذبح على النصب, yeɛni ar timtal muqaddas. Ad ruḥeɣ ɣer ṣṣanam am akken xeddmen di lǧahiliya. Yeɛni, ad zluɣ ayaziḍ, neɣ ad zluɣ ikerri, neɣ ad zluɣ azger, neɣ d ayen yebɣun yili, i lbut-inu, d lmuxeyyila-inu, neɣ di lqesd-inu, ad tqerrbeɣ yes ar ṣṣnam-nni, neɣ ar lwali-nni ttwaliɣ muqaddas. Ad ruḥeɣ ad t-zluɣ d asfel, ad tqerrbeɣ yes ar winna, neɣ ad cerkeɣ yes Ṛebbi ɛazza wa jalla, ad ɣileɣ d win ara yeṭṭfen afus ar Sidi Ṛebbi, neɣ iɛiwen ar Sidi Ṛebbi. Di dduɛa i ɣ-d-yebder Ṛebbi di Lqur'an, di ladɛiya, wagi gar snat tacciwin kan, di ladɛiya yenna-yaɣ-id Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, mi ara d-taweḍ ɣer dduɛa, ur teqqareḍ ara ya Ṛebbi, wagi di tutlayt n taɛrabt, ad tmuqleḍ ɣer lanbiya ɛalayhim ssalam, amek i ɣ-d-yebder Sidi Ṛebbi di Lqur'an ladɛiya-nsen, yenna-d: رب اجعلني مقيم الصلاة. Ur s-yenni wara Sidna Ibrahim: يا رب اجعلني مقيم. Ur s-yenni wara ya, axaṭer dagi di tutlayt n taɛrabt, yettma win umi ara tiniḍ ya, lmeɛna-s yebɛed ciṭṭuḥ wul-is, wul-ik fell-as. A flan, a Sidi Ṛebbi, mi ma s-tiniḍ Ṛebbi, ma ul-ik Ṛebbi ɛazza wa jalla, yenna-yaɣ-id di Lqur'an: فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: إذا سألك عبادي عني فإني قريب. Aql-i qerbeɣ, ma d agella, seqsan-k-id lɛibad-iw fell-i, ur s-nini wara inna-sen, ur t-id-iskay ara akk deg wassaɣen neɣ deg la relation yellan gar bnadem d Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Ur nḍuɛ annect-agi, yeḍra-d umbeɛd listiɣlal. Acu ɣ-d-nnan? D leḥram ad tekkseḍ aqjun. D leḥram timtal. D leḥram la photo. Birabbikum. Anwa i yefkan azref i yiman-is ad yessiḥrem la photo? Anwa i yefkan azref i yiman-is ad yessiḥrem lfen? Anwa i yefkan lḥeqq i yiman-is ad tt-yessiḥrem? Wayen kan Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ur tt-id-yebdir, ɛni ur tt-yessin ara Sidi Ṛebbi, wakken ad d-yini من المحرمات, ad tt-id-iteddu من المحرمات. على طاعم يطعمه, neɣ deg ttjara, neɣ deg wayen yeɛnan lbuyuɛ. Ur tt-id-yesseḥrem ara Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Mais wid i ɣ-d-ixedmen قائمة طويلة وعريضة من المحرمات, berra i wayen i d-yenna Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, isemma-yasen Sidi Ṛebbi d lmucrikin. Ihi, ay atmaten, yella yiwen lḥadit yettwabdar-d ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-aɣ-id: ulac akk acu i ugadeɣ fell-awen, am akken ad tkecmem deg wayen umi qqaren ccirk l-asɣar. Yeɛni, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d win yeẓran belli ad d-yaweḍ wass, lumma-ines ad tekcem di ccirk, di ccirk بطريقة أو بأخرى, s yiwen ubrid neɣ s wayeḍ. Ɣef wayagi, yenna-yaɣ-id: إن أخوف ما أخاف عليكم الرياء, neɣ ccirk l-asɣar, ccirk l-asɣar. Ccirk-agi bḍan imusnawen ɣef sin: الشرك الأكبر، وهو أن تضع لله ندا وهو خلقك، والشرك الأصغر. Di ccirk l-asɣar-agi, yenna-d Sidi Ṛebbi: من المشركين الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Rran-aɣ 73 ṭayfa, 73 d tarbaɛt, am akken d ikubar, neɣ d les partis. Nuɣal d les partis, yal yiwen ay yettwali iman-is ɣef lḥeqq i yella. Yal tarbaɛt ad teqqar d nekkni i iṣeḥḥan. Yal tarbaɛt ad twali belli d lmedheb-ines i iwennɛen, i iweqmen, i yettawin ɣer Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Ferḥen akken ma llan, wa in kan ayagi-na yewwi-yaɣ-id lǧehl, yewwi-yaɣ-id mbeɛd الأضرار الناجمة ɣef lǧehl-agi-nni deg i nettɛac. Akkagi aytmaten. Llant tid i d-ibder kadalika Sidi Ṛebbi di surat Lmaida, qqaren-asent الوصايا العشر, kra n tewṣayat, tigad-agi-nni sersen-tent imusnawen gar الوصايا المشتركة بين الشرائع irkelli. Yeɛni, am akken ara d-nini ddyan, yeɛni llant akk kul di ddyan, مشتركة, yeɛni ad dduklent gar lislam d tmasiḥit d tewdayt. الوصايا العشر-agi d-ibder akka Ṛebbi عز وجل, d acu d-iqqar? قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. D tiɣri i d-iger Sidi Ṛebbi. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. Agi d yiwet. D taneqqiṭ, d nettat akk i d lsas, nettat akk i d aqerru n temsal neɣ n tɣawsiwin-agi d-ibder akkagi Sidi Ṛebbi di الوصايا العشر. ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Dagi a Sidi Ṛebbi ibder-d ɣef lwaldin, ibder-d ɣef dderya. Yeɛni aṭas tura deg leǧwameɛ-nneɣ, di ddurus-nneɣ, ad nettmeslay ɣef izerfan n lwaldin-nneɣ, i ɣ-d-ibder Sidi Ṛebbi di Lqur'an, i ɣ-d-ibder Nnbi عليه الصلاة والسلام, tiqenṭert n lwaldin yawm lqiyama, ayagi akk yella. Ameɛna ur yettwabdaren ara d izerfan n dderya, d lḥuquq n dderya i yellan axeṭṭer, i yellan danger ɣef ddeɛwessu n lwaldin, tella ddeɛwessu n dderya. Ibder-itt-id Sidi Ṛebbi. Yenna-yaɣ-id: وبالوالدين إحسانا. Yeɛni ilaq ad s-txedmeḍ tajmilt i lwaldin-ik. وكذلك, yenna-k: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. ولا تقربوا الفواحش, tagi d tis ṛebɛa. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Isdukkel-aɣ-tent-id Sidi Ṛebbi lwaṣaya lɛecṛa-agi natu. Tamezwarut, لا تشركوا به شيئا. الوالدين إحسانا. Izerfan-nneɣ, les droits n lwaldin, les droits n dderya, lwaldin. Tagi, yeɛni, tiɣri gar snat tciwin i lwaldin. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياكم. ولا تقربوا الفواحش. Lfawaḥic d ayen akk yeɛnan lmunkarat, ccrab, la drogue, lekdeb, ayen yeɛnan akk ihwan, ayen n dir s umata. Tis xemsa, yenna-d: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Timegraḍ. Tis setta: ولا تقربوا مال اليتيم. Lmal, nna-t-id yakan di tutlayt n taɛrabt, mačči d idrimen kan. Idrimen kan di taɛrabt qqaren-asen nnuqud. Lmal deg-s akk ayen yellan d la richesse neɣ ayen yellan d nnfeɛ, d akal, d ddheb, d ixxamen, d tikeryas, d ayen yebɣun yili d la richesse i d-ǧǧan lwaldin n uqcic neɣ n teqcict yemmuten mazal ur yebliɣ ara neɣ lam yaṣil tura akka i d-nini s la langue n teswiɛt-agi majeur, dépassé wara 18 n sna, mazal-it mineur. Ur tesɛiḍ ara aucun droit تتصرف في ماله alamma يبلغ أشده. I ɣ-d-yenna Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Tagi, atmaten, d tanqiḍt tis setta. Tis sebɛa: وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Dagi tura nukan ad nruḥ ɣer ssuq, ad naf takerḍa n lmizan 99%, إلا ما رحم ربي. D leqlil n wid yettaggaden Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ur yettakren ara di lmizan. Ciṭuḥ-nni ad yesteqneɛ s ugram, ma yuker-it, ar ɣur-s d aṭas. Ma yewwi-d duru s leḥram, s l'exploitation n lmizan, ar ɣur-s déjà beaucoup. Yesteqneɛ s teḥramt, s teḥlalt ur yesteqneɛ ara. Ur yesteqneɛ ara s leḥlal. Ur yumin ara s Ṛebbi, هو الرزاق ذو القوة المتين. Yumen s leḥram. Ten-id-ihdu Ṛebbi, yeɛni, agi d ayen nettidir, ay atmaten. Donc, lislam ixuṣṣ akka ad t-nṭebbeq di tudert-nneɣ. Uqbel ad nruḥ ad d-nini lfunun d leḥram, ad nfiti s tlalit Muḥemmed صلى الله عليه وسلم d leḥram, tilivizyu d leḥram, tteswir d leḥram, tamatil d leḥram. Ad nruḥ ad nebdu di ssuq. Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi i yebna lǧameɛ, تفرغ i ssuq. Yebna lǧameɛ بعد الهجرة النبوية, yessuli lǧameɛ, yesdukel بين المهاجرين والأنصار, yerza ɣer ssuq. I wakken ad s-iwenneɛ, ad t-iṣewweb, ad t-yerr ileḥḥu ɣef ubrid n ṣṣwab. Ur d-iḍerru ara l'exploitation, ur d-iḍerru ara lxedɛ, lekdeb, takerḍa di lmizan abeɛda, tedduḍ ɣer zdat. Yenna-yaɣ-d lwaṣiya tis tmanya, Sidi Ṛebbi: وإذا قلتم فاعدلوا. Ula deg wawal, lɛadl deg wawal. Wagi, ay atmaten, ixuṣṣ-aɣ mliḥ. Lɛadl deg wawal. Acu lmeɛna-s lɛadl deg wawal? Ur d-heddreḍ ara n'importe quoi. Ilaq, iqqar-aɣ-id Nnabi عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ama xir-as kan ad d-ibder ayen yelhan, ayen iwenɛen, ayen iṣewben, ayen iweqmen, neɣ xir-as tasusmi. Kra ifelsafiyen, من علماء الفلسفة, neɣ علماء النفس, nnan-ak agrud yeḥwaǧ ɛamayen, sin iseggasen, i wakken ad s-tleqmeḍ lehdur, ad yissin ad yehder, ad yissin ad yemmeslay. Ɛamayen ad yuɣal ihedder. 50 sna akken ad yetɛellem tasusmi. C'est vrai. Tasusmi di tfelsafit d lluɣa بحد ذاتها. D tameslayt neɣ d tutlayt, nezmer ad d-nini d tamunnant s timmad-is, am wakken nettat am lehdur. Ula deg yimedyaten n teqbaylit, d acu d-qqaren imɣaren n zik? Qqaren-aɣ-d lemtul i d-ǧǧan imezwura-nneɣ: i tt-yeččan d afellaḥ, d mmi-s, d win izemmen imi-s neɣ yeṭṭfen imi-s. Donc, ula di tarix-nneɣ icudd ɣer tneslemt. Rnu lwaṣiyat tis tesɛa: وبعهد الله أوفوا. Acu d lɛahd n Sidi Ṛebbi? Mi ara kecmeɣ di tẓallit, ad refdeɣ ifassen-iw ar Sidi Ṛebbi, الله أكبر, aql-i bdiɣ taẓallit-iw, ad s-iniɣ: a Sidi Ṛebbi, إياك نعبد وإياك نستعين. Rnu ad s-iniɣ: a Sidi Ṛebbi, اهدنا الصراط المستقيم. Wagi nemmeslay-t-id yakan di ddurus iɛeddan, d acu اهدنا الصراط المستقيم, icreḥ-it-id Ṛebbi. Maca alamma nruḥ anda nniḍen ad d-nagem i ddin-nneɣ. وكذلك إياك نعبد وإياك نستعين. Syin ɣer da, ad yili neffeɣ-d si tẓallit, nekk ad xedmeɣ akk le contraire n wayen i d as-nniɣ i Sidi Ṛebbi. Ad iliɣ ffɣeɣ ɣef Ṛebbi, fkiɣ-as lɛahd i Sidi Ṛebbi, aql-i ad dduɣ deg الصراط المستقيم, aniwat? صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Atan nniɣ-as i Sidi Ṛebbi, aql-i ad dduɣ deg ubrid-agi n lawliya, ṣṣaliḥin, lanbiya, d abrid n lemqadra, tegmat, lemḥibba, lemɛawna, tedduḍ ɣer zdat من الشمائل i d-tewwi tneslemt. Nekkini ad xedmeɣ le contraire. Ihi, taneggarut: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Sidi Ṛebbi ad d-ihder dagi ɣef yiman. Ad d-iqqar: wagi d abrid-iw, d wagi d abrid n ṣṣwab, ḍefret-tt, tebɛet-tt, ولا تتبعوا السبل, ur ttnadit ara ɣef tkerkas, ur ttnadit ara ɣef tnekcumin. Ayɣer? Isefhem-aɣ-t-id: فتفرق بكم عن سبيله. Ad temfaraqem, ad temsebḍum ɣef wacu? Ɣef ubrid-is. Donc, ma yella nesɛa iswi-nneɣ, abrid-nneɣ, le but-nneɣ, ad naweḍ ɣer Sidi Ṛebbi جل جلاله, s tnefsiyin-nneɣ, neɣ s yiman-nneɣ, s lqurubat-nneɣ, s tẓallit-nneɣ, s ṣṣadaqat-nneɣ, s lfɛayel n lxir i merra. Ama nekkini ad keččmeɣ anda nniḍen. Ata abrid n Sidi Ṛebbi hraw, yewseɛ. Nekkini ad d-ttnadiɣ ayen nniḍen. Ayɣer? Keččini ad truḥeḍ sya, nekk ad ruḥeɣ sya, ad nuɣal d acu ara d-iḍrun? Ad nebɛed ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi di Lqur'an: كل حزب بما لديهم فرحون. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Ruḥen akka deg wanka, ad ttun abrid-nni, ad ttun lsas-nni, ad ttun ṣṣwab-nni, ifi normalement, ifi d-dduklen, ifi i d-ttuxelqen même. Ttuxelqen-d i wakken ad ḍefren abrid-nni i sen-d-yenna kan ربنا جل جلاله. Aytmaten, بعد هذا الكلام, nessuli-d awal-agi, lwaṣaya lɛecṛa i d-yebder Sidi Ṛebbi. Donc, la question qui se pose, aniwi yesɛan azref ad yessiḥrem neɣ ad yessiḥel bɣir ayagi d-yenna Ṛebbi? Sidi Ṛebbi ɣ-d-iqqar: وقد فصل لكم ما حرم عليكم. Mufaṣṣal. Mbeɛd lqa'ima ṭṭawila u lɛariḍa-nni, iyyaw ad tt-nḍegger ɣer rrif, axaṭer ur tṣeḥḥa ara. Axaṭer winna d tiktiwin n kra, les exploiteurs n ddin, bɣan ad ɣ-tt-id-rren من الدين. Mbeɛd ad tḥerkeḍ d leḥram. D leḥram lfen, d leḥram tteswir, d leḥram la photo, d leḥram ttamatil. Ad nruḥ ar tagi n ttamatil. Wid i ɣ-d-iqqaren d leḥram. Ṛebbi ur tt-id-isseḥram ara, ur tt-id-ibdir ara. Ad nruḥ ɣer Sidna Suleyman. Ibder-aɣ-id Sidi Ṛebbi tamacahut-is di Lqur'an, yenna-d: "نعم العبد إنه أواب." Donc atan yesnummer neɣ icekkeṛ, yessazdeg le comportement n Nnabi Suleyman ɛalayhi ssalam. Yenna-d ɣef lejnun-nni i yessexdam akkenni s laden n Sidi Ṛebbi, bien sûr: "يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات اعملوا آل داود شكرا." Aytmaten, ttamatil, acu ttamatil, am akka ara d-nini les statues-agi i xeddmen tura deg iberdan, les statues n Lamir Ɛebdelqader, les statues, par exemple, n Ɛmiruc, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi akken ma llan, neɣ ccuhada, neɣ rrumuz n ttarix. Ur yelli wara d leḥram. Nnan-aɣ-id dakken yawm lqiyama, ad k-yini Ṛebbi xdem-as ṛṛuḥ. Wagi, aytmaten, istixfaf biɛuquli nnas. Awal-agi, ḥeqq Ṛebbi d asmesxer s lɛaqul n yemdanen. Zeɛma ad k-d-yini Ṛebbi, efk-as ṛṛuḥ. Wa in kan ad ɣ-d-iqqar Suleyman ɛalayhi ssalam: "يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب." Rnu lmuḥeṛṛem nniḍen, ad ɣ-d-rnan wid issiḥlilen siḥer iman akken i sen-ihwa. Nnan-ak aqjun d leḥram biɛumumihi. Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala di surat Lkehf i teqqarem yal ass n lǧemɛa, ibder-aɣ-t-id deg lfitya-nni neɣ deg terbaɛt-nni mu neqqar Ahl Lkehf, ibder-aɣ-t-id d ccexṣiyya, d juzʼ min hadihi lqiṣṣa. Win ifehmen ciṭuḥ di ssinima, lukan ad nexdem tteswira ssinimaiya ur yelli wara d zzyada. Yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi: "سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم." Dini wara "ومعهم كلبهم". رابعهم, yettma d wis xemsa, d wis setta, d wis sebɛa, d wis tmanya. D la personnalité s timmad-is. "سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم." Qqaren-aɣ-id ur d-keččment ara lmalaykat ɣer yexxamen anda, am akken lmalaykat-agi, astaɣfirullah Ṛebbi, am akken ḥwaǧent ad sṭebṭbent ɣef tewwurt i wakken ad kecmen ɣer yexxamen-nneɣ. Ṣafi, lmalaykat ur kcimen ara ɣer lɣar-nni ideg llan terbaɛt-nni n Lkehf, ur kcimen ara ɣer ɣur-sen. U Sidi Ṛebbi yenna-d: "وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد." Ibder-aɣ-tent-id tagi Sidi Ṛebbi di Lqur'an. Ur neḥwaǧ ara, aytmaten, i wakken ad nqelleb ɣef tliwa nniḍen, i wakken ad nagem i ddin-nneɣ. Ddin-nneɣ ikemmel, yeṣweb, yemleḥ, yezyen. Lmuḥeṛṛamat, ibder-aɣ-tent-id Sidi Ṛebbi bittafṣil, ayen nniḍen irkulli ur d-yettwabder ara. Ihi, lɛiṭr, nnan-aɣ-id, wagi yeɛni ɣef lkuti nniḍen, ɣef tiyessetmatin-nneɣ, neɣ ɣef tiyemmatin-nneɣ, ma yella texdem-d rriḥa, lparfum, teffeɣ-d si berra, فهي زانية. Le contraire, ma teffeɣ-d tettraḥ yir rriḥa, ḥlal. Aytmaten, ayagi ur yelli wara min ddin. Mačči d akritiki nettkritiki, neɣ, ddin kullec iban. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yettwasteqsa ɣef wayagi, yenna-d: "الحلال بين والحرام بين، بينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه." U tedduḍ ar zdat, lḥadit meqqer. Aytmaten, di taɛrabt yella umgarad meqqer, tella la différence gar الأصنام akked ttamatil. Sidna Ibrahim, asmi yedɛa Sidi Ṛebbi, yenna-as: "واجنبني وبني أن نعبد الأصنام." Ur s-yenni wara أن نعبد التماثيل. Aytmaten, ur llin ara min lɛibada. Wayagi d lmafahim lxaṭi'a-agi i ɣ-yerran mebla ttarix n ddin-nneɣ, abeɛda ur ttruḥuɣ ara wayen nniḍen. Ttarix n ddin-nneɣ ihudd akk lathar. Ɛumar bnu Lxeṭṭab, من المبشرين بالجنة, asmi yefteḥ Maṣer, Maṣer aqbel lislam tella d lḥaḍara, lḥaḍara n Firɛun, aṭas n lḥaḍarat i iɛeddan, aṭas n tɣermiwin, les civilisations i iɛeddan ɣef tmurt n Maṣer. Ayɣer ur ihudd ara tamatil n lfaraɛin? Ten-ihudd ara. Ɛni ur yessin ara Ɛumer ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه, من المبشرين بالجنة. D le bras droit n Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Ayɣer ur ihudd ara tamatin yeqqimen ar ass-a? Ar ass-a n wussan, amezruy neɣ ttarix n Maṣer, mazal-it akken deg les musées-nsen, mazal Abu Lhul, mazal lfaraɛina, mazal akken ma llan, akken yufa-ten Ɛumer ben Lxeṭṭab, yeǧǧa-ten. Lislam ur yelli wara mgal lfenn, ur yelli wara mgal ttarix, ur yelli wara mgal, yeɛni, le contre, ur yelli wara contre la civilisation, au contraire. Ihi, aytmaten, ad nedɛu Ṛebbi, xiwi d ubrid n lewqama, wa d-nemlil abrid n ndama, ad ɣ-iṣer Ṛebbi dunya wal axira, وما ذلك على الله بعزيز. Gar snat tacciwin, ad fetḥeɣ ayen yeɛnan, إن شاء الله تعالى, دروس محو الأمية. Teẓram, llant tiymatin-nneɣ yensekrin ad ɣrent محو الأمية ar Madame Mitahri. Atan texdem-d lprogram n fici-t-id dagini, lḥedd, letnayen, ttlata, si 9 alma d 11 neɣ 12. Donc, wid mazal ur ẓrin ara neɣ ur ḥṣin ara, atan ihi tebda ssmana-agi iɛeddan, neɣ ddurt-agi iɛeddan, i bdan aseɣri n محو الأمية. Ayagi yelha mliḥ mliḥ, d aṣubi ara d-nṣubi lɛibad, ومن أجل هذا yettwaceggeɛ-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, i ɣ-d-yennan: إنما بعثت معلما. Tis snat, igerdan-nneɣ yeqqaren Lqur'an di l'école coranique-agi, ffɣen congé si 3 septembre. Niqal ad nuɣal 3 octobre, ur yektib ara lḥal. Dayen, ɣlint-d kra n lmacaɣil nniḍen. Donc, à partir n wass n lǧemɛa, ncallah, ɣef 4:30, mbeɛd ṣalat lɛaṣer, alma d 6, wid yeqqaren Lqur'an dagi, ad d-uɣalen ass n lǧemɛa. Wid ara d-ikecmen d ijdiden mazal ur d-wwin ara les dossiers, ilaq ad ɛiwden ad ɣ-d-awin les dossiers i wakken ad d-kecmen. Agi, snat n les extraits de naissance d trois photos. Ihi, tmeten-agi d sin messages kan i bɣiɣ ad d-smektiɣ atmaten-iw tisetmatin ɣef wayagi, f leqdic akk iḍerrun di lǧameɛ-agi. À partir n wass n lǧemɛa, ad nernu abrid n ttɛlim lqur'ani, ass n lḥedd, tid d wid imarkin di محو الأمية, ad d-rzun ass n lḥedd, ncallah, ɣef 9 n ṣṣbeḥ. Ad ɣ-iṣer Ṛebbi dunya wal axira, ad ɣ-ifk Ṛebbi ayefki iḥbiben-is, وما ذلك على الله بعزيز، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Tagi d-itteddu.